Karbi anglong news channel along berta than ponchia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini abirta angton pen archuponik tha Team Tiger NGO abitung atumpen Karbi Cultural Society ar pukimi kedengdun amaipu humsing be kongjun bang Sunil Tokbi alang litumbang hiniaphan KCS Asayhem Karbi People's Hall taralangso Diphu along Karbi aphopen karchodang Pini thang ni phai kep ningkan suri hinira ingkoira phorni Team Tiger NGO apitung atumpen Karbi Cultural Society amai phu kimi pen kongchun bang atumaphan amana pengpen Karbi apohopen karchodam labangso aporahut KCS amai phu barim Chandra Singkro joksita chetongdut Team Tiger NGO abitung atum akimi mai phupen kongchun bang atumaphan karchodamahut Pherangke pen karjudun kaningche pon alamthi arjuponik tha News report Karbi Anglong News Channel. Saya matlong wang pendak Karbi Cultural Society klaim dang ko tempat angkat cu sebutak nang hinte. Kimang lah hello je. Ini tum ari dingklui pensi ka cisik do Team Tiger ni tum NGO. Non hajong Karbi Jutang Asong mate KCS Karbi Cultural Society. Abarim la penona kimi kangwai ponhu labangso President Secretary mai phu la pen kongchun bang phan litum Team Tiger NGO hoi pen ahin pen ningkang samba ning karong alang litum han asom karcho asai deng ponji punritum kaching wai do amase pini bangge litum apor chilong lo amase pini ya hopet bang litum ningarong pi ning karong ani masih nilitum athepi gi kubang ke lahilo je Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society ilitum chinghonwek nai khai longri le pen jutang lage ilitum chinghonwek nang ko lasopena kimang do sinilitum tanding kang samben pini maplai pakwet Karbi apoho pen tame alang litum han abarim akongchun bang la pen ke maipu la pen ke non akimi non hejong kangwai ponthu maipu la pen kongchun bang kan alang litum han pini ningkang samen pohoi tak wan pi pen si karchu ni litum nang harchu la athe khai ahar chi bang ke jutang helo jutang yong sebe bolite litum Karbi khai kang thin buke kachi pudunji tame a oda bedaji kasi Karbi khai pula dan te jutang bang kaching hon kedang sot lasi pinia hopet bang la hela jelang litum han tame ani kiliar ni litum alang litum han pini Team Tiger hoi pen NGO hoi pen tame alang litum han non tibang gilang ani tame longri la pen khai jutang ka pachan ponji phan an susi non tibang gilang ani klemi dame je phan litum alang litum han arna ma hirjumi hangpilo la pen ke militum taun andan bangke alang litum long serap situ junji lapan ke Karbi Anglong arat tame solang dora tame achuding ri bakang tumang la helo je West East Karbi Anglong solang do arat do tame esi khai khang thing polite litum jutang helo asi aringan lokala mengi pudo no culture no identity ko asi culture yang sebe pulatang litum tuang ke khai kang thing buchi ko ne asi jutang helo litum mangke Karbi khai kang thime ke thenai lo lasopen akimang sen litum pini bang lo basi alang litum han tame kado gawe dak Karbi Anglong arat West East ke do Karbi Anglong arat tame alang litum aphan je anam angno hirjume hang pi dunang je epnon le phange bang ilar ni longri la pen khai ka paching thurji jutang apa chan ponje phan ke claim ke ja pon bang phu phan litum rat tum tame chikroi dunang ji la pen alam kroi nai pusini litum chuning di padek khine lo lapen laswan jutang kacari pon thek abang phu lage isi bangke lage jutang aphan bangke lang litum anok bi busi punang po basi jutang apa chan halang litum ke claim panje phansi litum tame an sose ho or pi dunung tung lapen chirap chetu dunai pusini li ini litum akimangke la helo je lang litum han ning kang sampen laso poho pi pen alang litum han isi Karbi khai la pen jutang kapachan bangye phan isi adaito ason kipi ason si mapla mane adaito thepik la so aman nang pi pen litum thame alang litum ra khalo
je claim pon pami dam pon pami po pusi ning chi thelo la pen kya ko lang le tum han me puthot arna mang no hirjume hang pilo awaga pran ke mi sen pen labang so ajutang karbi khai phan ke japon pen an se kapaching thu konje phan se ye tum thame alang thamar nam hirjume pidun la pen ye tum ta cherap cheto don po an Phuluni APHLC Asong atumpen Phuluni ahithia dungalong CEM lapen MLA Dorsing Ronghang Amipi ke kaipo Garbi hijan khai hijan kachipa verakam ington ponang popusi aseke thipen ke hang kasarlang Pini thang ni phai crazy earning kangsam por phai pho apor malom Phuluni constituency ke parlo Phuluni ahithia dungalong CEM Dr Tuliram Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang Amipi ke kaipo ke kaipo nang kok atheke kedam tang ni phai keparni BJP along ke claim dun bom atum hukum sing teron aphan ahem damsi arenga hu kapasodam aphuthak ning kangsam se chepaklang po Karbi hijanang bong kache chok kache theng ington ponang po ington pon pelang pulote karbi anglong inglong aso do anatum anso se kache song amide ingthur ponang kok po lasi kache thenga bang ington ponang po puta pachini po Phuluni penang ke lo berta Bidor Singh Terang report Karbi Anglong News Channel media fan kadoi phanta nil tuma hin pen kacho phateng pen kewang eka potang tuman kadoi phan choro parlo lapen ke Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong Dimao so rata phan sitame pini biposi nil tum labangso ami phi Dorsing Ronghang lapen Tuliram Ronghang phan biposi labangso ami phi kainang kok ma putang te kidam tang tarik sirke pan aning ve adap hukum sing teron aphan labangso BJP atum agunda giri atum ke chok ke theng ke ther ke hap kang bai lapusona sai ke claim lapusona sai lang no ke claim aposi pini nilitum Phuluni constituency sitame penangan nilitum constituency level alidar atum chingrum si lapuson asai lang no lapuson BJP atum nilitum rad phan karbia khai phan lapuson ke theng ke hap ke ther lapuson abang ke ington non pusinil tum labangso ami phia bangke ke kailo kapin rempon lo kasi non ke bang yang ni ana bangke alang li tumjong si lapuson nil tumi PSLC aphan marang te karbia khai phan ele tum karbi hian lapuson ke chok ke theng dolang polotang te nil tum Phuluni constituency chot kalilo all Karbi Anglong di maso laben ke West Karbi Anglong PSLC ke kroi an Karbi do anabang ken litum krechak chilo lapan nang litum media pensi nang litum media through di sin litum labang sa Phuluni constituency alam theben da chipaklang pon lo ase lang litum lapuson sai lang no keng tonang po tonte pulong te litum ke do clip klelo lahen lo lapan ke people si litum APHLC kachesong nang kok make kadok aweta me chinilo pini Karbi Anglong lo elitum sik sidul autonomous council puci pubom sitame labangso ajak kong bangke pini ave bomlo laban ke artikel tu pur e labangso MLA atum labangso MP atum ko anmar pong turlok nangji ke claim kidam nangji halabangso bang sai bangke deng pon pedet tu pini labangso asai ke claim aposi labangso isu ke diverja phansi Karbi angbong labuso ni litum PSLC aphan alidar aphan nangateng kheng nang kok alam the bangke lahen lo ASDC Amreng Constituency Committee Lapen ASDC Hamren District Committee atum Chilangsi ASDC Hamren District Committee Amaipu Sarsing Ingleng aphan Songalongpen Sorplot aputhak Pherangke amai kangni ASDC Amreng Constituency Committee Lapen ASDC Hamren District Committee atum Chilangsi Jerikendeng Digital News Forum Asai Hemalong Pherangke amai kangni Labangso Pherangke amai kangni nangkok ke ASCC Aratari Asong along ke claim kedam kachepiduk nai lapen abarim nai ASCC Hamren District Committee along amai pu Sarsing Ingleng aphan ar pupen kapasun antakalilang song along penta sor ploda jok ASCC Hamren District Committee along Finance Secretary Chandra Singh Phangcho lapen arisang hoatum ningkang samse chepaklangpo
Lapen sarsing ingleng aphan puthot kaya ting arpu pekpon veknang jiputa pachini pon. Lapen ASDC Central Committee atum NGO APHLC atumalong kachipa ok dunke chokchi Lapen ASDC ke Regional Party Lapen ajak dingklui penta Autonomous State ke hang a party lasi NGO APHLC atumalong pen chekak veknangji jongsi chekak dunde pulote ke wangchilang arni ke ASDC a party along ke claim amunit awedet pusi pachini po. Lapen ASDC Central Committee kejalin asongja po atum angkur kither thedet ajok ihindun rup lapen penang an ASDC a party along ke claim kachepiduk nai atuma phan song along pen kesor era jok ASDC a party atum ke claim nangji anasai anta claim thek thedet asonsi mandet lopusi Chandra Singh phangcho ahin pen lamthe arbokpo Mukoilum pen ng kilo berta kohelet milik report Karbi Anglong News Channel. Lasi pini lada resmi ke pelaporan kolam lason hela laso lamhan tiapran kami lada dorter ini dorter lada potensial presiden ke hayu sangu ke potensi long tema ke teron sangu ke ku timu sangu timu ini हमने डिस्ट्रिक्ट कमिटी लो फाइनेंस इलेक्शन लेकिन सेंट्रल कमिटी लो jadi member tu setelah ini presmi tu kalau kolam tu lesson tu lo ini tu asap so minggu lo masuk minggu malam tu lesson lo ke dalam tang हमने डिस्ट्रिक्ट कमिटी along asyik hai sarsing lagi kan suppose mesti kita punya लेकिन lesson tu tak lama bang ke डिस्ट्रिक्ट along बस्ता में हमारे डिस्ट्रिक्ट कमिटी along बस्ता में कचिंग वाई कौन पादो कौन सेटा में सेंट्रल पेन आके हाय contoh kon terang सेंट्रल प्रेसिडेंट हमारो अलग बाल kan selada चिंग वाई कौन सेटा में लाम के इंचार्ज बस्ता में काया टाइम रामसिंह orang kan baca tu nang ko apa ke डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बस्ता में सासिंग ले kan से पुथवा baca tu nang ko bukan चिंग वाई pakai kayak pi बस्ता में api tu bang ke laso center pen laso respond ke mate laso respond ke mungkin aja ini sini tu make pini pada ningduk cepet lang laso kira-kira mai parang tu athema alangli sarsing leng aphan upia akalon pen si lada suppose mesti di pinang kok ma la bagi tu cing wai ada pi bus tame central aktu bang ke pinarnya tame thang alam ta nang humbi le lasi alam itu kama thada mabang ke chok chepik lo athe central committee lo basta me ke naptan central committee lo ta chingwai thai hala so hot baye kri si ke pen ar yang sambaje clear la so por hum se labang ke हमरे डिस्ट्रिक्ट का फाना के काय टाइम बचे तो ना पुलिस का मेला लेतो alam pen sini jo la pen kitok ke la pen basta na pajir ti la sila so te mulo tan te la ke party ke SSC party ke ko an ma paprang na la ke paprang una det ko la sending du lo athe ilitum la so opposition ke dodun pen ilitum thandata ke claim dun bate ke chok adim bate chok che adim ke yom dun da yo le pen se alam ni sa single kan basta me so so 6 kilo la se last non ke juksi ba ka ko party pen se expect lasi acet ko ada party no ile tum arum ki kom so goli la party a party ba na baru ta hai mene a party ba ke registration a party ta hai mene a party lu mene seta me ake om e hu se ile tum arum ke om e hu se la so kachi plum kachi hum pulota te la so party ko anse prana dam lang la ba ke nilijin pe na ke ningoi pamino la pen ke ko an ma prana dam ni ba ke dam ne te ko lasi la so no ba ke chokche athenon ke do non kita kamlong mo bangke ke yuksi bangke itu non la central long idut bhadia somya to bangke hala ruling party tu ko pima ka pin kha hala sote si alam itu bangke kroi tu la pulo tan tele tu la bangke opposition ke dulu kali repin pas ini tu mana udah tapi itu hajar no se tame a party ra kompi la pen ke jalo ta ruling tu si bangke ko itu hala tu pen se pura elang zona ko tala tu udah tapi tame la so Allah mus tame la tu pe la se la da ka ke chokche la se nom ke do bom a president sing ti pen chenglo la bang ke nom ke dam ni cheklion ko ran troman bom bus tame party a thaya a
Pherangke dami pathare raste pustame dele delo laso sarsing le apan ka spell apu tha alam ben se west Karbi Anglong district lo pustame piniar di thang jata claim dekhaden lasi ko pi polo lada aphan expel na ye alam the pu thale tu ka chingwa batai batai chiklo yon tropi dam phak dei la son kali party intang ni klo la son marai chokche Karbi Anglong Territorial Social Security Association pen Diphu Manja KCS Zone KYF aphan Karbi People Hall Taralang Solong Rehearsal do Bompu Arjulong si KATSSA Asong pen Sang Han ok esan aphan akirap kipi kapajurda Karbi Anglong Territorial Social Security Association T Hekpen KATSSA President Samson Ingti Lapen Alang Litung Arisang Hotum pen Diphu Manja KCS Zone Rehearsal do Bompu Karjulong pen An esan aphan Sang Han ok Kithondam penajok Diphu Manja KCS Zone atum pen kachuro chipi chipajerdon lapen lapu KATSSA Asong President Samson Ingti penta Diphu Manja KCS Zone atuma phanta non kevangji thang ni phai krep khopen ni phai kreser kep ningkan suri hinira inkoirapho Karbi Youth Festival ahut kachepate du pami thekja phan herjme hang pitekang pusi berta riptun lo news report Karbi Anglong news non pining indeng phukai rai si Karbi Disem sorong aja long, ni tum Diphu Manja hawara mai pen cepati dumji, pulong cisik sedang pon bom hut sitamin non KATSSA pen pini litum hanisan, nai pipon litum pen curu parpik lo, saya alang tum ke klaim kedam long tamin litum Diphu Manja hawara mai pen litum han klaim dami hansin litum pen ahi jumlah pon lo, karong. Pherangke Karbi solangdo arada pandame litum KATSSA hinpen non kewang nangkileji suri hinira yang korapho aparman aphan ladak tara langso Karbi arong aje non nang legi dok lo asi suri ini rang korapho dak Diphu Zone labang solun kan ke cepateji pura alang letum ladak methanga hemare che open si lang letum kemisen pen ke cepati dun je phan lang letum Charlie bom lo labang so kilun ke kan abang phila pen abang pu tum tame ke lak ke leng duji pura ladak in charge lo ala Daniel Sonbe alang lipen cingki cithan lo lasi alang letum phan pilitum kirap ji phan ke ning hang pik lo sutame lapane ya kongga vi pen alang letum phan la han isan han an isan aphan sinilitum KATSSA hin pen lang letum phan kirap dun je phan sini tum nang pali lo la pen lang letum phan han apen an isan ke pe chui phan sini litum ahin pen lang tum phan kirap pi jir dun lo la halo la si nilitum ning thelo la puson cerap citu lu tang te litum mithang pindeng sumpot la pen mithang jutang jubat chanpo la pen Karbi la ke Karbi pui litum khai ke ching honang thekle litum kaddo ka vita cerap citu dun bom nang pusi ni lisolang do Karbi rat phantame litum KATSSA hin song pen litum kadom chipi lo la pen litum ning aklong pen kaddo ka vietum han setame labang solam thi pen litum solang do phan kurang thu pijir thi bangke la halo Dua Barguri APHLC CC pen kedamtang APHLC klembang phu hukum sing teron aphan kopi koson pen loni BJP klembang phu Ronjit Kramsa ahem dam pen arengahu kapaso tekang aputhaksi Pherangke amai kangni Dua Barguri APHLC Constituency Committee pen Pherangke amaya long pen kaning jepon ke Ronjit Kramsa hukum sing terona long preng kelong nang ji do pusi preng kache hangdam pusi Ronjit Kramsa social media statement kache pipon lasi la so teng pulote lake personnel alam lo pusi ning jepon Sita lapu hukum sing teron press media statement pen alam pulote preng ki pinangchi ta ave kachoram ta ave sita Ronjit Kramsa lapen a party atum nilihem wang paksi BJP again salam kaikyamat social media long nang sorsar dunver BJP a party against loksi ke claim pusi niliphan nang arboxi niliphan nilireng nang pasote kang pusi press statement la along ning jepo Lasi lapuson party alam pensi arengahu kapaso kachepa pho seroi pulote nilitum kipuji lake chokche lapen lapuson kachetheng ke chokche
Lasi nilitum dua Barguri Constituency Committee APHLC Asong pen ke pin remlo. Lapen ing ton vek nang po. Lapen madu a party le punon. Party amen pen kache theng kache chok puke chokchi. Lapen pin remlo. Lapen lapuson a otlang no pen madu asong penta ke klempon pedetria phansi chuning ripon lopusi Pherangke theng no pen karbi anglong arachari asong do anaphanta chuning ripon. Tangte dua Barguri APHLC Constituency Committee atumpen Pherangke thengno kaning jepon alam thele arjuponik sina. Dua Barguri pen nangkelo berta Edverson Crow Report Karbi Anglong News Channel. Pinya bangke ni tum press meet ke phanang kok la pu hen lo ke dam tangar ni alam lo alang itu press media long alam thi ka chipak klang alam ni tum APHLC along claim bang phu hukum sing teron mate vision son teron pada polang li alang li hem dam si Ronjit Kramsa asang hu alang li pen asap sup lam ka chitong ku do thai lo mene badokok pusi klang lora ta chatai long ke la pen ke alang tu mareng hustame chipa sulu pusi pu a video long dali tum thek long lo la senili tu mai stand mang ke clear punang kok bang alam bang ke la pen lo long hong a phe khala he ya jo adu ga jo kilip dam pu bang e chiplang phede ji aposi patip ang da heno paju ang da heno la ke chiplang phelo aposi nili tum duar baguri APHLC abitung hoi bang ni tum mangai stand bang clear nangi palam bang ko pia polo nili tum da nang li nili tum ka do ko bida chilo somara ning mesen ke majokta akeche ngade prapen hewoi velu aning mesen do paju ina ko puji ठीक la suang taxi politician long ke claim ke dam setame ini tu mai stand bang clear nang ji nili ki puji bang ke lasi no na bang ke Kramsa sang ho lang itum la ke APHLC active worker pu join nisi alang litum CM tunram long hang a direction na ting man alang tum abang alang tum abitung damsi abang apa phodam pute la bang ke chok che pik lo la bang ke te voi phit setame jong si alang tum personal jong jung apreng arwa lam do pulute la bang ke alang li tu mangbong lam ka chepang sam si gimiji nili tu puji bang ako jong si APHLC active worker pen ke kai tek dam pulute la bang chok chip pik lo la bang ke nili tum bala so lam bang ni tum te la bang ke condemn lo la bang ke vangi langani APHLC ta la puson ko mani active BJP bokar bhan theng thede nahi chok chede nahi la hello ni tu mai stand bang clear hope ni puru de ako la pen ke BJP atum sitami APHLC to man la puson pang thek lor pen bang ke attack nang ni lalo ni tu mai stand bang ke clear de jong si prengar bolam do purute la bang ke majok se me ke hang jia right do pot la ke hang mi de sitami komane abang pusi komane long preng jo endam de lo poke cheng thip se set ke claim click ni prenga chitu nei dolang poke cheng thip se set ke claim click ni ka hang dam nei dolang po cheng thip se set poke pini ani thek long lela aposi komane preng jo hang de lo comment dong ke hang noi kupi dong ke hang noi koson men dong ke hang noi kupi phan dong ke hang noi la bang ka dil du man chi dun de ni tu pu ya la mang ke komane phan support pe polam kali nili tum ki pu nang nili tum ki pu ja la mang la hen lo ili tumi ok vi se isivet la bang ili tum kaching hona bang ke paprang ji jong si alang li phan APHLC workers hoi pensi prenga ro la men pet block pen ke chok dam bu bang la bang chok che piglo la bang li tum puji bang ke ako jong si ke ena bang puda ka chitu dolang bute la ke APHLC phan vek kon lok bute la bang ke chok che piglo pusi ni puji la bang ke kupi poloma pulote mo pen ni li pulo ke Haga pek hala phe ju kilip puya bang chok khode ji politics ta thak wet ni personal prank thak wet nang ji jong si do pulote la galang dum si chini lo jong si ave pulote la bang ke hala ke theng dam dum si chok chelu pusni puji pini ili ni tung ku people la solam non ni la tho da solam long ni la ko paju dun thulak ko ke paju dun thok lam la phelo thero ni lo alam the putha inu da bang phude hala so men da ni li enare relu entertainer relu la somni phanda entertainer amen en salong tina press mina itum kar bitum ade engchun gila so muni amen lo la so akit ke bi chi aso men si en velo ni la lang li amen en pen li entertainer do alang li phat i puthak ni li alang li phan pen ni lu bat bel ni li pu yen bang ala phen lu
alang li itu mas siam hangi pu pilo nang tu ma phangge ni tum si ki beri tu ma khai dum si choi ka ching choi nang than an ki chon nang ya ron nang ni tu ma niom an ni tum nang than pon si itu ma siam hangi pu tang de la so hud ili tum a BJP long ke claim atum alang tum ili tum kar bi tum hedi alang tum chupu thek lo mante ili tum CM phan na puruti lage komani APHLC komani Congress komani SGC pa a CM gailu ese kar bi long hoi peng inu CM ge inu nat lu apa salang li phana pu pi hut ke nali tum pu hai lo mante la lo ni li pu je lam bang ki la si preng ka chang dam nang ya bang puta kram sa sang hu ta alang li ta ka chang nang ya rai do jong sa preng do vek binong ko te ni li pu je bang ki sitame pu municipal open bang ke kopia preng hang lama puta charju thumi me di kopia preng che hang dam si municipal o mala ta charju thumi me ni tu pu je bang ki ko busona preng hang dam si municipal pak ma jong si jong jong ap preng ka chang nang ke chang dam nang do pute la bang ke ka chang dam ya right do ke hang dam pe me ka no ni jong jong le dam na chok ma ti di preng jong si do vek puluti preng ki pihun neng ke amuluk do open si preng pigali den lo mati preng posa pihuta pijoy lo gente kopia bosi ka hang dam hule po che pon pak nang po tamte lagi kopia intention no budara tu nang kok po siken bangke lalu la sila bangke jong si preng arbu ke do alam ben si lapuan ke the I polote la bangke che nani tu mangbong la bang chepang sam sigi mi party phan party pradesh sigi mi ako jong si a preng ka ve pen si la ke APHLC workers pu pang thek lor man si theng pute la bang ni tu mang che don ndi la bang lo de ni tu ma stand bang clear APHLC Borjan Constituency Committee atumpen Hidipi APHLC Asai Hemalong Pherangke amai kangni Kedamtang Niphai Kebarni je Aikathar Amipi BJP Asong atum Kekai Waret Lapen Amipi Katekai Seroi Waret Aputhak APHLC Borjan Constituency Committee atumpen Ningkang Sam Seroi Pen Kedonangji Alar Kachi Hui Seroi Avidet Nangji Kedamtang ASDC Kachari Ahurason Khai Hijan Kachechok Kachetheng Kacharwo Chedamlongli Chewanglongli Ningkang Samawe Halason ke Nangne Pusi Pherangke Athengnu Ningjepo Bangso Pherangke amai kangni ponalong Borjan APHLC Constituency Committee amai phu Risoteron Kongchunbang Mensing Timong Anita Mech Lapen Bokajan LEC in charge Bongpo Katharta Chetongdu Alang litumpen alamthe angtonpen Arjuponik Sinang Hidipi Penang Kilo Berta Protaping Leg Report Karbiang Long News Channel Pitumi Anigang Sam Soybaya Por Nabang Sopor Alom BJP Party Lapen Klembang Puatum Nilitum Jai Kathar Mate Kejapon APHLC a party Mate Regional Party Nitum Samjin Pensi Kejapon Lasi Nitum Pan Lason Kejapon Mesen Pensi Nitum Pan Kejapon Lapen Peace Pensi Nitum Pan Mokmen Nitum Pan Kejapon Laso na kalangun ipen ajoy ni pitumi ani kang sam soy bayalom alang itum la jay kathar aphan mi phi ekai mate Fiji burning ke claim la posona pangsi nitum pinida media thengno wangsi nitum media alang along nitum natum phan lam klar adokri rata tum phan ta lam klar ki pilo lapen ako hala BJP claim bang photo phanta ke claim ve ka tum tha aphanta lam klar ki pia tham thigel hailo je pinjala naw ta ke la peace mane sam jin pen la bang su gandal mate mombati ke kai ke ni tum peace donai ko phansi ni tum kai pon lo lasi la puson mi phi chi kai se royo re la pen reng ethiana pumi chi plong se royo re pulotang ke la ke misen la pen ke hinu da ang thek la ke misen ang thek kali la ke hinu da ang thek angkek lah hello BJP itu lapuson samjin pen ke claim pen si date ke pacing thura phansi la tum claim nangi apolo seta alang tum ruling party la peten alang tum ruling sarkar alang tum tija tum lo la pen alang li tulram rong hang ake hai lang CM alang li karbiang long along isi lead ke pon abang lo misen ang ke ponya phan I ke aphan
misen ang hik ejaya bang lo bonta alangli lapuson kitoy mate lapuson mi phi ke pakai toy la bang ke chokchi ang thek lu ku sini tum ke mak la so abang ke pinrem pon nangkok ate lason mi phi ke kai seroi re pulote la ke alar ka chihui lapuson lo epen ilitum lason mi phi jara chikai alar chihui seroi re pote ilitum ali long le la ali ke la ke dong hosena mate bihari sena binguli bihari जो लहा है तुमसी आली के एलोंग हाला तुमके बांग के आरी नगाचार दे दुन लोग लो अनिंगारोंग दुन लोग लो ला तुम इंग्लो सोहियान जे भोंग लीलो ला पेन कारबिहान जे भोंग लीलो कुसी ला तुमके के माथा लो ला पेन ला तुमके कट नगाची हॉक दुन ना बांग खे तुमके आरी नगाचार दे दुन नगाची नगांग ने दुन चोय लोग लो ला से इली तुम ता ला पोसन हिन हिन ता अंडरस्टैंडिंग दोरा ला बांग सोन मी फी के काय कांग तोनिया फांसी nilitum lapen nilihin pen natum phan KPHLC ahin pen jai kathar ke yapon KPHLC ahin pen nitum la KPHLC claim bangku am nantita da ke leadership side lo nitum ha lasi lapuson claim ke dia phan lapuson mi kai ke dia phan alar chu he dia phan natum phan chuniri lo lapuson ke claim dari athema lasuk claim bom lote moke jakong chiturpo lapen ke damtang huta aphan huta mohosena mate bihari sena tum itum kilu da khaya phan inglong aso khaya phan chong thuisi rengma lapen karbi pache bhong lo lapen kosari lapen karbi pache bhong lo karbi yanang bong ta lapuson che bhong che chok hem red kachipri lapuson aprang hut lason ASDC ke Japon leading atum tahala sota nitum chetong long lo hala ke jok ta tek prong lo la siri tum la puson ke claim bang ke chok dai la ke loss lo ga litum karbia thai ke la ke loss la si itung bong che pithi bok ya kam mang claim nang ne la si bong hosena la pen bihari sena tum ke bang ke litu aphan si ari nagachar ja dun log lo la pen atum ke aning nagacha parong dun log lo la si la son bang claim dari pusi nitum ahin pen pis dunai pusi nitum nang tom phan chuning ri lo tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do mi thak me kurwang thu